Ростелеком пӗрлешӳ республикӑра пурӑнакансене яланхиллех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Хальхинче халӑха видеосӑнавпа усӑ курма сӗнет. Ҫапла майпа ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килте мӗн пулса иртнине ҫӑмӑллӑнах курма май пур. Паллах, интернет ҫыхӑнӑвӗ пулсан. Кун пирки тӗплӗнрех эсир халех пӗлме пултаратӑр. Пирӗн кӑларӑм вара вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Онлайн-видеосӑнавпа паян республикӑра пурӑнакан кашни ҫын усӑ курма пултарать. Трансляци йӗркелеме интернет, ҫавӑн пекех компьютер, ноутбук е смартфон кирлӗ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен сӑмах пырать пулсан никам та ку ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ пулас ҫук. Мӗншӗн тесен ашшӗ-амӑшӗ ачисене килте пӗччен хӑварсан вӗсем мӗн ӗҫленине, унсӑр пуҫне ватӑ ҫынсем хӑйсене еплерех туйнине, хваттерте юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине компьютерпа е телефонпа сӑнама пултараҫҫӗ-ҫке. Видеосӑнав камери тӗттӗмре те ӳкерме пултарать. Пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫнине, шӑв-шава аван кӑтартса парать вӑл. Ростелекомӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Дудин пӗлтернӗ тӑрӑх, Андроидпа усӑ куракансен ятарлӑ каҫӑ пур. Унпа телефон хуҫисем тӳлевсӗр усӑ курма пултараҫҫӗ. Камерӑна компьютерпа ҫыхӑнтарма йывӑр мар. 5 минутрах мӗн пур ӗҫе йӗркелеме пулать. Wi-Fi тупнӑ хыҫҫӑн вӑрттӑн сӑмах, пароль кӑна ҫырмалла. Алӑ ҫине ҫыхмалли ӑслӑ сехет те ачасене хӑрушлӑхран сыхлать. Кӗсье телефонӗ пулӑшнипе ача ӑҫта пулнине пӗлме май пур. Унсӑр пуҫне сехет урлӑ ача шӑнкӑрав йышӑнма пултарать. Пӗр-пӗр палӑртнӑ вырӑнтан тухса кайсан ашшӗ-амӑшӗ кун пирки тӳрех пӗлет. Мӗншӗн тесен СМС-хыпара вӗсем ҫав самантрах йышӑнаҫҫӗ. Кун пирки журналистсене Ростелекомӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Андрей Кандыркин каласа пачӗ. Ача ӑслӑ сехете хывса хучӗ пулсан телефонра ятарлӑ датчик ӗҫлесе каять. Ача сехете хӑй сӳнтерме пултарайманни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Видеосӑнав камерине тата ӑслӑ сехете РТ.ru сайтра тата Ростелекомӑн суту-илӳ центрӗсенче туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.